Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami mahasiswa semester 6 dari Universitas Terbuka Pontianak, Salut, Kabupaten Kapuas Hulu. Saya Yesica Rahmat. Saya Marsiana Herni. Saya Sophia Yesica. Kami di sini akan melakukan praktikum pada mata kuliah PDGK 4107, praktikum IPA di SD. Baik, pada kesempatan kali ini kami akan melakukan praktikum pada modul keempat dengan kegiatan praktikum ketiga, yaitu pesawat sederhana dengan percobaan 1, yaitu katrol. Berikut video praktiknya. Demikian hasil praktikum pada kelompok kami. Kurang lebihnya kami ucapkan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.